Kak, bikin paper squishy Coco Milk dong. Udah subscribe? Oke, aku bikinin ya. Terima kasih juga karena udah subscribe. Oh iya, Coco Milk ini sekarang udah ganti kemasan ya. Yang tadinya kayak gini jadi seperti ini. Aku juga udah lama banget guys gak makan coklat ini. Dan sekarang aku baru makan coklat ini lagi di tahun 2025. Kayaknya sih terakhir makan coklat ini di tahun 2023 deh kalau nggak salah. Coklat Coco Milk Bar mulai populer pada tahun 1990-an. Coklat ini dikenal dengan bentuk batangan persegi panjang dengan sekat kotak-kotak dan merupakan salah satu coklat favorit pada masa itu. Tara, paper squishy-nya sudah jadi. Maaf ya kalau hasilnya nggak mirip sama yang aslinya. BTW jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya guys.